RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Natay naabdan diri mga kasama kusog kay ang radyo ni daw be ato ning ila-ilahon og gatunulan pud nato ni mga kasama og kining panud-an basket edition. Ang atong putahi mga kasama sinabawan nga isda nga bangos kompleto ni mga kasama, natay kamatis, naay kining sibuyas dahon, naay tuyo, luya ug uban pa. Okay, ato ila-ilahon ato ang balaran karon nga modawat og pahalipay sa DXDC Armenda. Bagisa may pangalan nato ma'am? Rose Ann Lagulos, Mangutana ko nimo kanang radyo di aga tingog unsa nga istasyon na? DXDC. Okay, DXDC jud imong gipaminaw. Unsa nga drama imong paborito sa DXDC? Kuan, kandumanan sa usa ka awit. Medyo kabado si mama. Salamat pero naminaw man ka ma'am tungod kay imong gihimong number 1 ang DXDC Armen Davao. Di na nato langanon mga kasama ato na nga itunol ang kining nga panud-an. Mga silingan mamina na mo og RMN Okay. Davao. Kay daghan kay sila kanang mga nindot na mga kuan pahalipay. Salamat kay Ma'am Rosan Lagulos sa imong makanunayon nga pagapaminaw. Kauban gyapon nato mga kasama si Radyo Mandudong Irin Lumusbog dirita sa may barangay 8-A Luar Madapo. Ako ni si Radyo Man Don Pulayaw, tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition